Da belec'h, diwar pladenn nevez Nolwenn Korbell, deomp da Blougastell bremañ d'ober un tamm kaoz gant div vamm, Nolwenn ha Morgan, da gontañ istor ar skol nevez krouet er gumun. Pa hon eus klevet ar raktres-mañ hon eus soñjet gant ma gwaz e oa dreist sevel ur skol e Diwan e Plougastell. Ba soñjet hon eus e oa dispar ar soubidigezh evit hor merc'h hag ivez plas ar gerent er skol kwa. Setu. Mais matrese Nolwenn a vo gwelloc'h evit komz diwar-benn an istor. Gure Nolwenn? Ba, lañset 'm eus ar raktres gant Klervi e miz Kerzu 2015. Klervi. Kenbrezidantez an AEP eveldon. Neuze edomp e darempred gant tud Diwan, Zeland-Derne. Hag lañset hon eus an traoù tamm-ha-tamm hag lakaet hon eus 18 miz evit sevel ar skol benn ar fin. Gant sikour tud all evel-just. E miz Ebrel 2016 eo bet krouet ar c'huzul skoazell evit lañsañ an traoù e-keñver an darvoudoù, evit gounit arc'hant. Ha goude ar pal a oa kavout ul lec'h amañ e Plougastell. Bon, diaes eo bet. Parce que klevet tud o lavaret, met peadra zo dija e Plougastell, bez zo un hentenn divyezhek publik, un hentenn divyezhek prevez, perak mont da sevel ur skol all? Ah yo, klevet on neuze meur a wech gant an aotrou maer ivez. Ya, gwir eo, bez ez eus un hentenn divyezhek prevez hag ivez unan publik e Plougastell, met mankout a rae un dra. Mankout a rae ur skol Diwan hag evidomp e oa pouezus chom e Plougastell evit ar vugale. Ben, n'em boa ket c'hoant digas ma bugale e Brest da skouer, e skol Diwan Brest. Neuze hon eus divizet gant Klervi perak nompas krouiñ ur skol Diwan e Plougastell, e-lec'h digas anezho e enfin, Brest pe Landerne quoi. Pal ar raktres e oa an dra-se, sevel ur skol Diwan e Plougastell. Evidomp, ar pouezusañ a oa ar soubidigezh evel-just. Hag da soñj ivez, Morgane? Ya, sur eo. Hag farsus eo bremañ gwelout ma mère o kanañ kanaouennoù e brezhoneg goude just ur miz. Peger Arwen eo anv, a zo just daou vloaz, a zo an hini Herbidourik eo, setu. Hag oh, souezhet e oan pa oa o kanañ e brezhoneg. Ha da'm soñj eo pouezusoc'h bezañ er c'hlas e soubidigezh quoi, e Diwan, eget enfin e divyezhek, ya, evit deskiñ ur yezh quoi. Da lavarout deomp n'on ket sur e vije bet graet ar rokadennoù e-giz-se ken buan e-barzh an hentenn all. Bah, n'on ket sur, ya. Da'm soñj eo ret ploñjañ e-barzh e-barzh ar yezh evit deskiñ buanoc'h ha kaout fichañs. Ya, da'm soñj eo dedennus ha pouezus bezañ e soubidigezh. Setu. Bevet hon eus an dra-se ivez e-pad hor stummadur stumdi evit deskiñ brezhoneg. Hein. Ar soubidigezh a zo ben, pouezus. N'eus netra efedusoc'h eget ar soubidigezh benn ar fin. Ya. Eo bet deskiñ brezhoneg gant Stumdi? Ya. Ya, daou vloaz zo evidon hag ur... Ur vloaz zo evidon, ya. Nevez flamm eo ma brezhoneg. Mais bon. Kregiñ emaomp gant ar brezhoneg. Mais... Ha gant hor bugale ivez. Ya. Setu. C'hwi zo o chom amañ kichen? Ya, ya, e Plougastell emaon o chom, ya. Ah, me eo just ur vunutenn deus ar skol, setu. Eo aes ivez mont en ur skol just e-kichen ma, ma zi, quoi. Mais bezañ div pe deir e-giz-se evit sevel ur skol, marteze n'eo ket trawalc'h. E penn kentañ ar raktres eo bet un tammig diaes evidomp peogwir e oa nemet Klervi ha me oc'h ober war-dro ar raktres. Ya, ar bloavezh kentañ a zo bet un tammig start, met mod all bremañ n'eus ket da glemm. Gerent a grog e-barzh enfin, ar skol, bez ez eus tud oc'h ober war-dro ar c'huzul skoazell, bez ez eus tud oc'h ober war-dro an AEP. Sikouret omp bremañ hag mont a ra mat. Ne reont ket lavar ar c'hontrol. Hein. Hag evit an abadennoù evit kavout arc'hant evel al loto ha traoù all, omp laouen gant tout ar gerent o kemer perzh e-barzh hag bezañ amañ enfin en abadennoù deus abred er mintin betek ar fin quoi. Ya, un aergelc'h plijus a zo etrezomp. Hein. Ya. Benn ar fin eo digouz ar skol peogwir n'eus netra da, da baeañ ar gerent, met ret eo reiñ amzer evit lakaat ar gevredigezh da, da vont da-raok. Hag evit gounit arc'hant evel-just, evit ben, paeañ an implijidi, evit prenañ dafar, enfin bern traoù zo da brenañ bemdez, evit paeañ ar feurm evit ar skol ivez, peogwir eo 400 € bep miz. Displeget hon eus pad emvodoù penaos e tremen an traoù gant Diwan. Ben ar fin an dud zo bet plijet gant an dra-se. Kemer perzh skol o bugale a zo un dra plijus evito. Ez eus tud hag a zo muioc'h 'barzh ar jeu eget tud all, met normal eo. Enfin, n'ouzon ket, met ur vamm hag a zo gouest d'ober krampouezh hag unan all hag a zo gouest da sevel c'hoarioù, pep hini zo gouest da zigas traoù 'benn ar fin. Hag an dra-se zo pouezus. Ezhomm hon eus tud disheñvel evit lakaat ar skol da vevañ. Ouzhpenn evit ar soubidigezh a zo gant Diwan. Ya, d'am soñj ur spered, ur pedagogiezh ivez ispisial en doare kooperativ un tammig. Er c'hlas-mañ ez eus bugale deus 2 betek 6 bloaz hag ben, asambles emaint er c'hlas. Hag ar re vras a sikour ar re vihan hag ar re vihan a zo kemeret evit deskiñ muioc'h traoù quoi. Ya, un doare kooperativ un tammig, kenlabour ivez quoi. Hag ivez strollajoù bihan n'eus ket. Ya, gwir eo, hein, un tamm un doare cocooning a zo er c'hlas. Evit ar gerent, emaint o chom amañ kichen piv ar gerent? Ez eus kerent deus Plougastell, ur familh deus Loperet. Hag ba bremañ, e-pad an norioù digor ez eus familh deus Loperet oc'h ober ur weladenn. Setu, ben, matrese eo ret dezhañ digor ar skol evit ar kumunioù all evel Dirinon, Daoulaz, Loperet. Mais bon, ben, yaouank omp, tro-dro 30, 40 omp hag gant ur spered bio, entanet gant ar yezh, ha ya, setu, un dra a zo. C'hoant hon eus sevel ur vugale en un doare disheñvel, quoi. Pozitivel ivez, quoi. Pas en un doare formativ, matrese oze, quoi. D'am soñj. Ya, meur a vamm ha pe a tad a lâr-se, quoi. Ben, kavout a ran un dra disheñvel e Diwan. Ya, ur pedagogiezh, ya, disheñvel, un doare madelezus ivez. Se zo un dra pouezus ivez, quoi. Hag a-fed live sokial piv er familhoù-mañ? Amañ, e Plougastell ez eus tud eus rinoù disheñvel. Skolaerien zo, met ivez martolod, peizanted, bez ez eus ivez... Ba ya. Dilabour ivez. Digor eo. Tud deus ar vro? Ba, bez ez eus ur familh deus bro Jura. An tad neus kroget da zeskiñ brezhoneg gant kentelioù noz dedennet int hag ar vamm neus goulennet diganin reiñ kentelioù evit lakaat anezhi da gregiñ e-barzh ivez, ouais, dedennet int. Dañjer a zo memestra e vije bout e-maez ar c'hekafars a lakaet tartiflette e plas. Oh, ne soñj ket din. Non, kavout a reont mat ar c'hekafars d'am soñj. Kaozeal diwar-benn ma gwaz deus Bro-Chti, ya. Ben, dedennet tre eo gant ar sevenadur Breizh. Bon, anat e oa evitañ lakaat hor merc'h e Diwan, quoi. N'ouzon ket perak, mais ya, anat e oa hag graet en deus kentelioù evit keren gant bugale o teskiñ brezhoneg. Ya, gouzout penaos lavar tenn da vantell, lak da votoù, traoù evel-se, quoi. Ya. Ha kroget da zeskiñ brezhoneg ivez? Ba, en doare-mañ, quoi, en doare-se, mais plijusoc'h eo evitañ mont er festoù-noz, d'am soñj. Setu. Met n'eo ket trawalc'h lañsañ ar raktres ha desachañ kerent kavout bod er gumun a oa un afer all. Ah, sapre istor. Aet omp gant Klervi da welet an aotrou maer evit lavar dezhañ e vo savet ur raktres, enfin evit ur skol Diwan e Plougastell. Penn-kentañ eo bet souezhet an aotrou maer, peogwir n'en doa ket komprenet ma perak 'ta, amañ ez eus skolioù divyezhek. Ha neuze hon eus displeget ar raktres dezhañ, benn ar fin ne oa ket a-enep un tamm ebet. Hein. Poent on evit kavout ul lec'h, benn ar fin, peogwir ne oa netra e Plougastell evit digemer ur skol. Neuze hon eus prederiet e-pad ur vloaz am soñj. Hag benn ar fin hon eus kavet un diskoulm a-drugarez d'ar bagad hag d'ar c'helc'h e miz Even ben 2017 nemetken, hein, 2 viz a-raok an distro-skol. Hag neuze hon eus divizet lakaat ur c'hlas mobil, quoi, un Algeco war porzh ar bagad hag ar c'helc'h. Rannet vez neuze div sal e tu ar bagad hag ar c'helc'h evit ar skol. Neuze tremen a ra mat-tre, hein, mais enfin ne c'hell ket padout, quoi. An dra-se a zo evit 2 vloaz ne c'hell ket padout. Germañ e bitum zo war ar porzh. Ba ya, bon, ar vugale o deus lakaet gant ar skolerez plantoù traoù evel-se, mais ya, gwir eo. Ah, ur chañs hon eus, ez eus ar bus just e-kichen, quoi, evit fival, evit mont e Brest, ar parkoù ha tout. Ya, gwir eo. Ha n'emaoc'h ket e kreiz-kêr. Ya, gwir eo. E-kichen an hent-tizh hag an dra-se a blij d'ar gerent ivez. War hent Landerne, ha war hent Kemper, ha war hent Brest, enfin setu... Setu ur plas mat. Ya, d'am soñj ivez, mais bon. Setu a-benn ar fin, an aotrou maer 'neus lakaet tamm Algeco da, met n'eo ket digoust. N'eo ket, non, n'eo ket digoust. Ya, 400 euro bep miz eo ret paeañ. Hag ez eus traoù all ivez da paeañ, setu n'eo ket... Ya, an tredan, gant an dour hon eus kavet un doare all. Ur pellgomzer zo da baeañ bep miz ivez. Traoùigoù, met ya. Mais penaos emañ vont d'ober evit paeañ 400 euro bep miz? Setu perak eo ret sikour ar skol, en ur ober profoù. Profourien hon eus dija, profourien brokus. Mais evel-just e klaskomp sevel darvoudoù ivez evit kaout arc'hant. D'am soñj e vo ul loto bep bloaz bremañ, lañset hon eus an traoù. Tremenet eo mat-tre el loto hon oa savet e miz Du. Ha neuze e vo loto skol Diwan Plougastell bep bloaz e miz Du. Hag darvoudoù all, hein, gwerzhañ krampouezh. Un doare crowdfunding gant Eloasso. Ya, ben, n'eo ket anat. N'ouzomp ket petra a vo goude, quoi. Ret eo bezañ sur hon eus arc'hant evit an ASEM peogwir ar skol a pae daou ASEM quoi. Ar skolerez a zo paeet gant Diwan, met an implijidi a vez paeet gant ar skol, gant an AEP. Div ASEM hon eus, unan a ra war-dro ar vugale kentoc'h diouzh ar mintin, hag un eben a zo ober war-dro ar vugale kentoc'h goude merenn. Brezhonegerez eo ivez? Ya, chañs hon eus bet, da soñj hon eus tutet merc'hed a-feson. Hag ar vugale laouen-tre gant an div ya, Katell hag Aurélie a zo e-barzh ar skol penn-da-benn, ya. Hag ar skolerezed zo skolerezed a-feson ivez, peogwir. Evel-just, ah bah, ya. Ha deus ar vro, setu, deus Plougastell. Ya, setu, Annie Polar, zo ur, ya, ur sapre skolerez, ha laouen ar vugale ganti, hein. Gant ur sapre skiant-prenet, quoi. Youlek eo, mennet, atav laouen. Chañs hon eus gant ar skolerez hag an div skoazellerez. A-raok klevet Annie, Annie Polar, skolerez kentañ ar skol e Plougastell, ur ganaouenn gant ar vugale, da lavaret eo... Mona, Telo, Youn, Timothée, Solveig, Arwen, Eflamm, Aurélie, paeañ ket amañ. Goulenn war hent he doa c'hoant mont da bourmen, sevel a ra mintin. Pre c'hoant ganti ober tro ar bed. Na ra he zavañjer 'vit mont da welet mignoned. C'hoant a ra he disklavier mont ganti ober tro ar bed. Lakaat a ra he botoù bras 'vit mont da welet mignoned. Mont a ra he ivinoù c'hoant ganti ober tro ar bed. Amañ emaomp ar sal er c'helc'h keltiek hag ar sal-mañ ne vez ket implijet dre gustum peogwir ober a reont sport ar sal ar bagad hag sal ar c'helc'h a servij evit ar c'hantin hag ar c'housk. Ar sal a zo e-kichen e lec'h mañ ar vugale d'ar mare-mañ ya. Skol vez graet 'barzh savadur Algeco? Ya, evit ar c'hlas, ya. Hag amañ evit ar sport, evit ar c'hantin, evit ar c'housk ez eus tu dont 'barzh ar savadur-mañ. Digemeret omp bet mat hag mont a ra mat-tre an traoù, an darempredoù etrezomp, ya. Ar vugale a zo ganit ne ouient tamm ger brezhoneg ebet. Ar re vrasañ hag ar re grenn aze o doa kroget dija un tammig. Ar skolioù divyezhek alies, hein, hag ar re all non, a zo o kregiñ. Bez' eus pemp bugel aze n'o deus ket tri bloaz c'hoazh. Setu ar re-mañ a zo o kregiñ da vat gant ar brezhoneg. Ha penaos e vez graet pa vez meur a live? Ah ben, sapre sport eo benn ar fin, hein, peogwir ret eo aozañ mat an dervezh hein, evit ma c'helljes ober atav tro-dro ur strollad pa emañ ar re all o labourat en un doare emren. Hein, setu eo ret prientiñ mat da zervezh. Ha da c'houde ez eus prantadoù e-lec'h ma vez graet asambles, ar sport a vez graet asambles, pa vez kontet pe lennet un istor e vez graet asambles, pa vez graet ar ritoù deus ar mintin aze, gwelet peseurt dervezh omp, pet omp, peseurt amzer. Ha d'ar mare-se e vez graet asambles, traoù a vez graet asambles, memestra war ar porzh emaint asambles ivez. Arri ez eus unan eus kroget 15 zo aze. An daou zervez kentañ 'm eus kroget da gaozeal dezhañ un tammig galleg. A-benn ar fin, gwelet 'm eus an trede dervezh dija e oa o sellet kalz ar re all, setu pa lakae ar boutoù ar re all, ben mont a rae ivez. Ha bremañ, n'on ne gomzan ket ken tamm ebet e galleg gantañ. Ah ya, souezhus eo. Met lavaret 'vez ar bugel a zo e-giz ur spouer eo o evañ hag o klevout, o sellet, o pep tra, setu mont a ra buan-tre, ya. Digredus, digredus. Ya, zindan tri miz e komprenan pep tra, met pep tra da vat, ha da c'houde, bon, hervez ar vugale eo ret gortoz un tammig muioc'h evit kaozeal evel-just, hein. Adalek ar re grenn hag ar re vras a-hed an a ra frazennoù ganto, quoi. Digas a reont gerioù er gêr, al livioù da skouer, lod ne anavezont ket al livioù e galleg, an niveroù ne anavezont ket e galleg kennebeut peogwir o deus kroget e brezhoneg da gentañ. Ya, setu ar gerent a gustum deskiñ ivez ganto. Bez' eus un nebeud re a zo en em lakaet abaoe, ar re ez eus un tad a zo Elias Stumdi d'ar mare-mañ. Hag evel-just e plij d'ar vugale kanañ ar pezh o deus desket er skol. Ah ya, evel-just, ez eus ur c'haier e-giz-se hag a zap sizhun er gêr gant ar pezh hon eus graet, 'pad ar sizhun, bon, poltriji ivez deus ar pezh hon eus graet, hag aze, ba ya, ar vugale a blij dezho hag a zo laouen o tisplegañ petra hon eus graet ha petra int gouest da ganañ pe da zibunañ e brezhoneg, ya. Ha te ha ni en em gav amañ 'ba Plougastell, 'barzh ur skol nevez-tout, goude bezañ bet e meur a skol a-raok. Ya, abaoe c'hwec'h vloaz aze e oan o treiñ war ur post elec'hiadez, dibabet 'moa ur post elec'hiadez. Tu, ya, ar bloaz tremenet da skouer e oan pell e Plougastell-Sant-Jermin. Ar Vro Vigoudenn. Ya, setu. Hag amañ e Plougastell. Ba, setu, me zo chom e Plougastell, setu benn ar fin, bremañ on distroet aze evit echuiñ, peogwir chom a ra un nebeud bloavezhioù din nemetken, ha da c'houde, ya, evit war va leve. Bremañ ma Diwan gant e daou-ugentvet deiz-ha-bloaz. Ya, setu, oh ya, lidet 'vez un tammig e pep lec'h, hein. Ha lidet 'vez ivez 30 vloaz e Landerne, 10 vloaz e Lokournan, enfin, benn ar fin ez eus kalz a skolioù o deus da lidañ ivez o deiz-ha-bloaz dezho, mui an deiz-ha-bloaz Diwan pa'z eo bet krouet, quoi. Hag e vo graet un dra bennak amañ ivez e Plougastell? Non, klasket 'vo ober un dra bennak asambles tro-dro ar skolaj. Brest, Landerne, skol Komana, hag emero perzh ivez e vo klasket aozañ un devezh asambles evit lidañ an 40 vloaz, ya. Setu bremañ oc'h vont da echuiñ ar bloavezh gant 14 bugel. 14 hag a-raok fin ar bloaz e vo un nebeud re sur a-walc'h c'hoazh, ya. Kroget hon eus gant nav. A-nebeudoù ez eus bugale a teuio c'hoazh a-raok fin ar bloaz, ya. Ar re all war-lerc'h goude ar vakansoù? Ah ya. Bez' eus reoù bihan a zo deuet davit ar skol dija. An devezh all e oa unan nav miz, unan all 14 miz, setu ya, ar re-se a vo fin ar bloaz o tont pe memes ar bloavezh war-lerc'h. Ha petra a chomo 'barzh da vemor? Ah ben, plijadur, plijadur kalz, ha plijadur o welet anezho o vont war-raok, gwelet anezho emren da vat, gouez e brezhoneg kenkoulz hag e galleg hag an dra-se a zo, ya, plijus da vat, ya. Setu bremañ petra emañ vont d'ober. Ben, bremaik ez eomp d'ober sport, staliet hon eus traoù 'barzh ar sal aze, hag e vo ret pignat, rinklañ, lammat, a bep seurt traoù aze, hag pep hini a gemer perzh atav, ya. Dorioù digor all a vo implijet a-raok an hañv. Hag ben, savet on eus un abadenn etre ar gerent quoi. Peogwir on eus soñjet bon eo mat labourat evit skol hor vugale, met youl vat, met eo mat ivez anavezout mat ar gerent quoi. Evit mont pelloc'h, mont war-raok ivez, ha setu. Ya. Petra vo graet neuze? Ur friko etrezomp vo graet. Met n'eo ket digor d'an holl an ail. Ah, n'eo ket digor d'an holl. Non. Tout ar gerent, mais ar gerent deus skol Diwan Plougastell, quoi. Labour zo, met tamm plijadur ivez. Ya, ah bah. Pouezus eo. Pouezus eo, hein. Ouais. Kemer a rimp perzh ivez redadeg, peogwir e vo ar redadeg o tremen e Plougastell 19 a viz Mae. Donc e vont lakaat ar paourkaezh bugale da redek. Ba yo, evel-just. Non, enfin, menirin ket, mais marteze ma gwaz a raio. Raktres brav a zo e Plougastel evit ar Redadeg. Un eskemm etre tout ar skolioù, neuze skolioù publik, prevez hag skol Diwan ivez, evit sevel ul leurenn war blasenn ar c'halvar, evit ur fest-noz, lakaat ar vugale da ganañ asambles, un eskemm brav etrezomp. Se zo pouezus ivez evit ar gêr, evit an ti-kêr ivez. Ya. Ar Redadeg a dremeno dirak pep skol amañ e Plougastel. An arouez a zo brav, krouiñ ul liamm etre ar skolioù. Un, daou, tri. Gwelout a ran diwar ar mor. Unan zo pell hag eben tostoc'h. Gwelout a ran bigi war ar mor. Petra 'mañ o huchal deus ganeomp bageal, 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 bageal. Ha bremañ e poent klozañ ha kimiadiñ, trugarez d'an holl re deus kemeret perzh en abadenn-mañ ha kenavo d'an holl selaouerien.